Helo, helo, helo. Tatiana ydw i, a dwi'n dod o Gymru. A na, ddim yn gwir. Dwi'n dod o Slovenia, a dwi'n ddysgu a siarad Cymraeg. Mae'n bywyd fel yn Gymru, mae'n bwrw blaen drwm. Mae Slovenia wlad fach hardd, gyda mynyddoedd eitha uchel, llyned, afonyd, trai, ogofau, coed i goed, y môr, cestyll, eglwysi bach a mawr, a dreigiau. A ie, dreigiau hefyd. Fel yng Nghymru, mae'n Slovenia draig yn bwysig iawn. Mae pobl sydd wedi ymweld â Ljubljana yn gwybod bod mae 4 ohonyn nhw yn fyw yno. Maen nhw'n eistedd ar y bont y ddraig Smailski Most ac yn gwarchod ac yn amddiffyn y ddinas. Flwyddyn 2012, pan o'n i wedi dechrau o ddifrif, o'n i wedi addo yn gyhoeddus ar y Twitter bod os mae tîm rygbi Cymraeg yn ennill i'r camplawn, byddai'n dechrau dysgu Cymraeg yn wir. Wel, fel ych chi'n gwybod, o'n nhw wedi ennill, felly yr wrth rhaid i fi gyflawni i'r addywyd. Yr oedd gwaith ddim yn galed i wneud achos o'n i wedi bod mewn cariad gyda'r iaith, gyflad, pobl a rygbi yn barod. Mae jyst un rewl dwi'n dilyn, dwi'n trio defnyddio Cymraeg cymaint o phosib, ac un ddydd efallai byddai'n gallu dweud bod dwi'n eitha, a dwi'n meddwl eitha rili. Pwy sy'n gwybod? Tara! Cofiwm cynnes o Slovenia.